Uh, gua udah lapar. Tadi gua pesan nasi padang 2 dan isinya apa ya? Paket lapar. Ini. Wow, besar banget. Gokil men. Wah. Sebesar ini. Lebih besar kayaknya. Gua tambahin yang ini, gua pesan juga ati ampla. Gue suka banget. Sambalnya gokil. Oke. Gue juga beli kerupuknya. Wah. Oke men. Kalau di Jogja nasi padang murah-murah ya, dibandingkan kota-kota lainnya. Kepala batinnya aja cuma 11.000. Gokil. Sekarang Bismillahirrahmanirrahim. Gue udah lapar banget. Artinya guys. Sayurnya guys, biar sehat.
Wow. Ini namanya anak kos di akhir bulan, tapi tetap makan kenyang dan banyak. Ah.